C'est très vieux. C'est très vieux, c'est très ancien. Ce sont des choses très douces. La Maison Blanche au bout de l'allée avec les souvenirs de l'enfance en allée sous les palmiers, le long des grands hibiscus roses. Les mousses ont mordu le bardeau des toitures, la fenêtre est ouverte. Et je sais quelqu'un là qui jadis, d'une voix reconnue, m'appela de loin, lorsque le soir épaissit les verdures. On n'a pas relevé les rideaux sur la rampe. La pierre s'est fêlée aux marches du perron et c'est vers le passé que nous nous en irons, comme jadis, à l'heure où s'allument les lampes. Je marcherai très doucement, en étranger à ces lieux, qui ne veut se faire reconnaître de celle qui rêvait souvent à la fenêtre, quand le vent de la mer entrait sous le verger. Me feront-ils encore l'accueil de leurs paroles ? Combien de jours, combien d'années depuis cela ? Les vieux parents conversaient sous la véranda avec l'inflexion calme des voix créoles. Ils parlaient de choses intimes, en famille, assis en cercle dans leur fauteuil de rotin. Et des proches hangars au madrier disjoints s'échappaient des odeurs de sucre et de vanille. Aujourd'hui, la maison peut-être est sans lumière. L'eau qui chantait ne coule plus dans le bassin. On n'entend ni les voix, ni l'aboiement du chien, et les chauves-souris sortent dans la gouttière. Et c'est très vieux, c'est très lointain. Ce sont des choses qu'on a perdues. La maison, au bout de l'allée, avec les souvenirs de l'enfance en allée, par la route du soir, sous les hibiscus roses.